Dawne mi czasy we grodzie Legnicy żył rycerz dreptak, okaz pijanicy. Zbroi nie naszał, pochańców nie bijał, jeno popijał. Właśnie w tym czasie na Polskę był natarł nader ohydny i krwiożerczy Tatar. I dotarł aże pod legnickie pole. Ja cię przepraszam. Przeciw najeźdźcom ruszył rycerz możny i wódz roztropny, kweś Henryk Pobożny, a przy nim dreptak zalany na trupa, a że w nim chlupa. Wtem się wzdrygnęli on i jego wałach, bo wokół okrzyk zabrzmiał: ałach, ałach! I zewsząd Natar był Tatarzyn sprośny, żółty, a skośny. Zatrząsł się dreptak, wybił z butli korek, zasadził flaszę w przyłbiczny otworek i aby nerwy trochę ustatkować, zaczął tankować. Nagle się zdało nieszczęsnej ofierze, że jakieś straszne spogląda nań zwierzę. Zawrzasnął przeto w średniowiecznej mowie: kodu panowie! Pierz harcerstwo, pęka szyk stalowy, Henryk Pobożny już leży bez głowy. Z wszystkich rycerzy nie wiem, czy i stówka uszła do Lwówka. Wiodą dreptaka w kajdanach do grodu, to ten skubaniec pierwszy krzyknął chodu. Pewno dywersant, szpion, albo i zdrajca, obciąć mu głowę. Nieszczęsny dreptak ze strachu się wije, niech mnie ślak trafi, widziałem bestyję. Jaką? Tygrysa, smoka, bazyliszkę, ni białą myszkę. Zagrzmiała śmiechem kresowa stanica, jakże go karać, gdy to pijanica. Odkopnąć w tyłek, wytargać za pirze i won za dźwirze. Morał tu widać jasno jak na dłoni, bohater zginie, świnia się uchroni. Czemże być lepiej, żyjącym prosięciem czy martwym księciem? Ja żadnej rady dawać tu nie mogę, musisz, słuchaczu, sam wybrać swą drogę. Najgorzej wszakoż, licz się z tą opinią, być martwą świnią.